Ааллаах Үүн темата билигин даҕаны хите үөрэтиллибэккэ турар, билигин даҕаны умнуллубута сүрдээх элбэх, ону сөргүтэргэттэн билэн турар эмиэ элбэх үлэлэр наадалар. Тоҕо маннык кини бу тема сүтэн хаалла диир буоллахха, хайдата мин бэйэм санаабын этиэхпин сөп. Мин санаабар бу Аҕа дойду сэриитин кэмигэр сүнньүнэн буолбута уонна ол дуорааныгар кини хадда эрэ умтан маннык умнуллуон сөп, тэйитиллэн хаалыан сөп курдук, эбэтэр этэргэ дылы ыраах ууран кэбиһиэхтэрин сөп курдук. Аха. Уонна кэнники даҕаны бу тема эмиэ сөргүтүллүбэтэҕэ улаханнык тоҕойдаххынаттан биһиги биһиги дьоммут, ол эбэтэр биир дойдулаахтарбыт, хара үлэҕэ дьоннор бэйэлэрэ туох даҕаны героизмы оҥордубут диэн санаалара оччо суох эбитэ буолуо дии саныыбын, ол иһин бу оччо кэпсэммэтэх тема. 1932 сылтан кыһыл көмүһү хостооһун саҕаланар. Дьэ, бу кыһыл көмүһү хостооһуҥҥа Советскай Союз үрдүнэн бүтүннүүтүгэртэн ыҥырыы тахсар. Дьэ, ол түмүгэр бу хаманна сүрдээх улахан бастакынан Ааллаах Үүн дэриэбинэтэ селота буолла дии. Уонна бу Ыныкчаан диэн. Манна билигин Солнечнай бөһүөлэгэ турар. Дьэ, кинилэр тула уонна кэккэ үрэхтэргэ сүрдээх үгүс бириискэлэр тэриллэн бараллар. Бүгдүр золото трестерин ааттанан аны Ааллах Үүн оройуона бу сырдык дьүһүннээх бу манна ойууланан турар. Бу хаманы мин бэйэм архивтан булбут боростуой кумаҕы картата ону туһунан ойуулаан дьүһүннээн биэрбитим. Дьэ манна кэккэлэһэ турар Томпо оройуона, Таатта, Уус Маайа уонна бу Хабаровскай кыраай. 1939 сыллаахха Ааллаах Үүн оройуона диэн дьэ тэрилиннэ. Ол гынан баран тоҕо эрэ уһаабатах 1960 сыллаахха сабыллыбыт, сабыллан дьэ бу хото өттө Томпоҕо уруккутун курдук бэриллэр. Бу Белай үрэх соҕуруу өттө уруккутун курдук эмиэ Элдикээҥҥэ бэриллэ сылдьыбыта. Кэнники Элдикээн булбатах Уус Маайаҕа. Уус Маайа киинэ биир кэмҥэ Солнечнайга буолааччыбыт Сиһэлискэй хойут уонна төттөрү хаттаан туох Уус Маайа бэйэтэ ойон киинэ диэн ааттаммыта. Дьэ, бастакы ыһылларга биһиги дьоммут ыраах ииргэ таһаҕас таһыытыгар туох да бэлэмнэрэ суоҕа биллибит. Ити 32 сыллаахха күһүн биһи дьоннорбут аттаах көлөлөөх дьэ айаннаан тиийбиттэр таһаҕас таһыытыгар диэн. Онно тиийэн көрбүттэрэ биһиги дьоммут аҥардас бу ылахтаах олгуобуйалаах маны оҥоһуута суох эбит. Иннин онно дьэ анаата бэрт түргэнник дьэ уҥаттара охсубуттар, кынаттаан, ону быанан маннык баайан, аны бу мас булана мээнэ мас булбатах, бу инники иһэр ат кэнниттэн манна ат баайыллар. Аны бу эмиэ үрдүгэр намыһаҕа эмиэ быһарыллар эбит. Тугу үрдүк дабааны түһэн истээнэ ат хомуутун күөнүнэн манна анньыллар эбит. Өскөтүн маннык мас суох буоллана ат бу түһэн иһэн бу таһаҕаска сүүрэн тахсан сөп. Ону дьэ мэһэйдээн. Дьэ уонна биһиги дьоммут сыархалара барыта хатыҥ силис иһинэн оҥоһуллар буолар эбит. Инньэ гынаннар онно сылдьаннар көрөннөр уонна суолга адьаммыт үтүө оҥоһуулаах сыарха дьоннор эбит. Ону биһи дьоннорбут дьэ хомуйан дойдуларыгар аҕаланнар дьонно үтүктэн бөҕө-таҕа киилии гына уонна кынаттаан кэмигэр маннык туорай маслаан оҥороллор эбит. Дьэ ити ону таһынан онно бу колхозтаахтар тиийбит аттарын сүүс билэн бараларын подкоптууллар. Тоҕо диэтэргин чэ ити чигдигэ подкова суох ат үчүгэй хаамар, но ол дойду үрэхтэрин мууһа хойут тоҥор. Иннинэ халтараан онно тирэхтээх буолан диэн оҥороллор. Бокуоптуулар эбит, онно да биир ахтыыны аахтахха дьэ бу аттарын бокуоптуурга биһи саха аттарыттан хаһан бокуоптаммыттара баарай биллэн турар кинилэр кыыһыраллар, сиргэнэллэр, сөбүлээбэттэр, ол иһин мөхсөллөрө сүрдээх, охсон тэбэн да туруохтарын сөп, ол иһин дьэ кинилэр специально диэххэ наада бу аналлаах дьэ станок оҥороллор эбит. Бу аты онно киллэрэллэр уонна дьэ атахтарын, туйахтарын бокуоптууллар. Уонна туохтар мааллар били инструкция диэн оҥороллор эбит. Бу аттары хайдах илдьэһидэр туһугар. Тойдохха били билиҥҥи ханыырбыт курдук хоол буотах буолхаана. Ити аатырбыт хэтте дабаан диэн баар диэн холобура. Ол кэмҥэ били хылаас отоплениелаах массыына инньэ буолбатах. Дьоннор кыһын тыбыс-тымныыга минус биэһэн, минус алтон температураҕа аны туран ол хайалардаах хайдаах күүстээх тыаллар түһэллэр эбит. Ол ону барытын тулуйан хайдах дьоннор сылдьыбыттары. Аны туран бу аттары хайдах сылдьар туһугар инструкция интэриэһинэй диэн онно барыта сурулла сылдьар били. Ат төһө хас хонук үлэлиэхтээҕий, төһө хас хонук сынньаныахтааҕый, хайдах сирдэргэ били кутталлаах участоктары хуруйаллар бу манна эрэхтээх булуохха наада диэн приискалар докумуоннара бааллар. Төһө көмүс хостонору өссө биир үчүгэй интэриэһинэй докумуон баар этэ. Ол онно бу төрдүнүкки сыллаах докумуон краткий технико-экономический обзор Аллах-Юнского золотопромышленного района диэн төрдүнүкки сыллаах оһоруллубут научный диэххэ отчет. Бу манна 32 сылтан хаҕалаан бастакы экспедициялар кэлэн чинчийбиттэрин туһунан баар, көмүһү хайдах булбуттары. Ол онно бу докумуоннарынан көрдөххө төрдүнүкки сыллаахха хүрбэлтэ тыһыынча киһи олорбут эбит. Онно бэйэлэрэ оскуолалаахтар, бэйэлэрэ хаһаайыстыбалаахтар эбит. Интэринэ хатаабыттар, хаппыыста олордоллор, хортуоска олордоллор. Бу көрөр курдук элбэх киһи олоро сылдьыбыт. Сыалай улуус нэһилиэнньэтэ дии. Өссө араата мин ханыырбынан ол кэмҥэ Саха сиригэр улуустарга сорох улуустарга даҕаны иччи элбэх киһи олорботоҕо буолуо. Ол иһин барыларын эмиэ аһатыахха наада, таҥыннарыахха наада. Транспорт уопсайынан ити грузоперевозка боппуруоһа улахан туох тура сылдьыбыт ити кэмҥэ. Ол эбэтэр буларбы сүүрбэ сыл тухары сүрдээх элбэх таһаҕас таһылыннаҕа. Манна тоҕус оройуонтан кыттыыны ылбыттар эбит. Өлүөхүмэттэн, Орджоникидзевскай оройуонтан, билигин Хаҥалас, Намтан, Мэйэ Хаҥаластан, Уус Алдантан, Амматтан, Чурапчыттан, Тааттаттан уонна Томпоттон ылбыттар эбит. Сөп. Саха сирин правительствота маннык быһаарыы ылбыт эбит. Бу көмүс хостооһунугар таһаҕас тиэрдиитин туһунан. Манна колхозтаахтары кыттыһыннарарга диэн, көмөлөһүннэрэргэ диэн. Маннаттан биллэн турар суола иэһэ үрдээх ыарахан этэ. Но бу колхозтаахтар дьэ түһээн тардыы түһэрэллэр эбит колхозтарга. Бу эһиги бачча киһини ыытаҕыт, бачча аты ыытаҕыт диэн таһаҕаска. Оннуттан биир тыла суох толоруохтааххын диэн. Ол иһин булаттан бу сэрии быдан инниттэн, ол 34 сыллаахтан саҕалааннар, бу 54 сыллаахха диэри бу таһаҕаска үлэлэспиттэр эбит. Оттон кинилэр үлэлээбит үлэлэрэ оруола үрдээх улахан дьиҥинэн, ол эбэтэр бу дойдуга көмүс наада. Аны сэрии бара турар. Бу сэриигэ бу холобура Америка холбоһуктаах штаттара да буоллун, атын да дойдулар буоллун, сэрии сэбин биэрэр эбит да булаттарына ыраас көмүскэ биэрэллэр эбит. Инньэнэн буоллаҕына биһиги дьоммут үлэлэрэ-хамнастара бу сэриигэ эмиэ улахан-улахан көмөлөөх эбит диэн биһиги толкуйдуохпутун наада. Төрдүн биир сылтан уже байыаннай бириэмэ буолар. Таһаҕасчыттарга улахан эппиэтинэс буолар. Онон бары өйдүүбүт кыһыл көмүс бу хас биирдии грамма бу биир хэнэрээт сыалай магазин батрон буолан, самолет хайа эрэ чааһа буолан, тааҥка ханнык эрэ чааһа буолан хас биирдии киилэ көмүс туох буолла улахан суолтата олус улахан сэрии кэмигэр. Инньэ гынан биһиги дьоммут сэрии кэмигэр колхозтаахтар хаама чулуу дьоннорун ыыталлар. Дьон дефицитэ олус элбэх. Сэриигэ баран хаалаллар эр дьон үксэ. Инньэ гынан дьэ хаалбыт дьон хаам дьэ кыахтаахтара диэбит курдук. Дьахталлары кытта хайыыллар эбит. Аллаах күҥҥэ айаҥҥа. Холобура, оччолорго үрдээх уустук айан, үрдээх уустук сырыы, кутталлаах даҕаны, аны ол быыһыгар ол ороспуойдар даҕаны бааллар. Уонна оттон эппиэтинэһэ сытар буоллаа дии. Курууһа сэрии кэмигэр алдьаттын да байыаннай бириэмэнэн эппиэттиир буолан. Оттон сүтэрдин даҕаны. Инньэ гынан дьэ ити кэмнэргэ үрдээх кытаанахтык уонна оттон туохтук оттон үрдүк эппиэтинэстээхтик үлэ барбыт диэххэ наада. Хаамай туга диэн үчүгэйэ диэн биһи дьоммут хайаабатахтар маннык. эрэли түһэн биэрбэтэхтэр. Биир даҕаны бу киһи тугун малын хатаан илдьибэтэ, малын илдьэ баран баран күрээн хаалла, сүрэҕэлдьиир диэн докумуоҥҥа да суох, куракка да суох. От үлэтэ бүтэрин кытта таһаҕаска барар аттары барытын үлэттэн тохтотон босхо ыытан уоталлар эбит. Дьэ бу үлэлии сылдьаннар тохтууллар аттары талаллар. Үчүгэйтэн үчүгэй боҕо-таҕа күүстээх аттары. Дьэ уонна хаар түспүтүн кэннэ ыланнар айааһыырын айааһаан уонна хатаран дьэ көрөн аһаталлар эбит. Биир таһаҕасчыкка үс ат көрүллэр уонна биир кыаллар буолана кити холбук ат баар буолуохтаах. Аны биир сыарҕаҕа үс аҥаар сантиметр. Эбэтэр түөрт сантиметр ылыахтара үһү ити арыы хойутуулар буолбуттар. Хойутуу диэн буолбата олунньу олунньу кулун тутар муус устар ыйдарга. Онтон ити сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу ыйдарга үс аҥаар дөксө сорохтор үһү кыайбат да гына. Онно тоҕо диэтигин айанныылларыгар тараҥнаах сиринэн айаннаан ааһаллар, онно чэпчээтин диэн. Дьэ, былаан оҥоһуллан оройуоҥҥа кэлбит колхозтарга түҥэтэллэр. Колхозтар ону көрөн баран биһиги быйыл бачча таһаҕаһы таһар былааммытыгар бачча киһини туруоруохтаахпыт диэн. Дьэ уонна киһини, оччо аты, оччо сыарха бэлэм булуохтаах, айыс барыта төрдүттэн. Чурапчы оройуонун дьонноро бу Ааллаах Үүҥҥэ баралларыгар дьэ кинилэр сэтинньи ыйтан бараллар сөп бу биллэн турар Алдан өрүс турбутун кэннэ буолуохтаах диэн туоруурга уонна буоллаҕынаттан сыарха хаар түспүтүн кэннэ сир тоҥбутун кэннэ кинилэр айанныахтаахтар сөп маннаттан Чурапчы дьоно холобура колгуостарыттан бараларыттан бараллар ол эбэтэр 81 колгуос оччолорго бар сэрии иннинэ 81 колхоз Сэрии кэмигэр көһөрүллүүгэ барбыттарын кэнниттэн Тюдон колхоз бартан да кыттыбыттар сөп. Маннаттан Чурапчы дьонно бу холобура хотугу өттүлэрэ бу Бахсы, Алаҕар, эбэтэр бу Арыылаах, Кытаанах өттүлэрэ Чурапчыттан бу Ытык Күөлгэ тиийэннэр, Ытык Күөлүнэн бараннар бу Охотскай перевозка тиийиэхтээхтэр сөп. Онтон Чурапчы соҕуруу эҥэригэр олорооччу нэһилиэктэр кинилэр була Мындаҕайга киирэн бараннар бу Ноху үрэх диэн баар. Ноху үрэҕинэн кинилэр Охотскай перевозка быһалыы барыахтаахтар. Онон икки суоллаахтар кини чурапчылар суоллара сөп. Ол иһин буоллаҕына бу бу Мындаҕаайыга биһиги Мындаҕаайыбытыгар эмиэ бэлиэ турар онно кинилэргэ аналлаах өрүс үрдүгэр. Таатта уолугар бу Чөркөөххө тиийэллэр. Чөркөөхтөн буола бу Ытык Күөлгэ түһэн бараннар дьэ кинилэр Ытык Күөлтэн дьэ бу Охотскай перевозка тиийиэхтээхтэр. Бу Алдан өрүс үрдүгэр турар Охотскай перевоз именно бу Ааллаах Үүҥҥэ барар таһаҕастарын сайын бу Алдан өрүс устун дьэ кинилэр манна аҕалан сүөкүүллэр. Уонна ол кэлбит таһаҕаһы кинилэр бу Ааллаах Үүн көмүсүттэргэ тиэрдэр сорудахтаахтар. Чурапчыттан Чөркөөххө диэри 5 километр диэн, онтон бу Чөркөөхтөн Охотскай перевозка диэри 205 километр айаннан тиийиэхтээхтэр. Дьэ манна кинилэр тиэнэр тиэнэллэр. Таһаҕастарын тиэнэллэр, барытын суруйтараллар. Ол кэнниттэн дьэ кинилэр бу Ааллаах Үүн ыарахан айаныгар туруналлар. Маннаттан баран истэххэ уон симиэбэй баар диэн этэллэр, уонча симиэбэй баар диэн этэллэр. Холобура, бу сэтинньи ыйга турунан бараннар, кэлэннэр түөттэ кырыналлар эбит. Охотскай перевозтан Ааллаах Үүҥҥэ диэри түөттэ кырыналлар. Таһаҕастарын тиэрдэн бүтэрэн бараннар, төннөн кэлиилэригэр кинилэр Бу чалбах тахсыбытын кэннэ ыам ыйын саҕана биирдэ кэлэллэр дьиэлэригэр. Суоллара сүрдээх ыарахан эбитэ үһү. Бастаан дьэ бу сэрии иннинэ кинилэр суоллара сүрдээх кыараҕас, бэт кыра оҥоһуулаах. Саамай моһуога диэн бу кинилэргэ бу барыта хайалаах сирдэр. Ол иһин буоллаҕына саамай моһуога диэн олох кыһыннары сүүрдэ сытар тарыҥнар. Бу тарыҥнары туурга биллэн турар сүрдээх кыһалҕалаах эбит. Үчүгэй таҥас-сап наада, үчүгэй сэп-сэбиргэл наада. Үчүгэйдик күүстээх-уохтаах ат наада. Тарыҥ туоруур диэн уопсайынан аллар өттө барыта муус буоллаа дии. Инньэнэн баланы халтарыйан охтубут диэн, бу ата уһуллубут диэн, таһаҕас былдьаныыта диэн эмиһин баар эбит. Ол гынан баран чөһүнньүнэн таһаҕастарын быыһыыллар эбит. Оннооҕор биир ахтыыга баар, холобура бу тарыҥы туораан иһэн ата уһууллар. Ата сууллубутугар эмиэ сыарҕата билэн туран эмиэ барыстаҕа диэбиттэр. Ону инчэйэр, ол аттаах киһибит ат хаһаайына буоллаҕа диэбит да бэйэтэ соҕотоҕун таһар. Тоҕо диэ? Эһиги маннык дьоно бааллар буолла дьоно. Эһи манна кииримэн диир. Бу бэйэҕит тымныйыаххыт, мин бэйэм таһыам диир. Инньэ гынан буоллаҕына бу киһи бу сырыыга дьэ ол сылдьан атаҕын үлүтэ-үлүтэ оннук таһан сордоноохтууллар эбит. Ол дьону харыстаан. Норуокка маннык өс хоһооно баар эбит. Ээ мин оҕом улааттаҕына ааллаах үҥҥэ барыа диэн. Ол аата бу оҕо күүстээх, доруобай, сытыы-хотуу буолуо диэн. Бэйэтин иннин көрүнэ сылдьар оҕо буолуо диэн. Биһиэбит туох 1987 ыллаахха төрүүр Одьулуҥҥа трактор холгуос сиригэр уонна дьэ туохтуур били аҕыс оҕолоох буоланнар кинини эһэтигэр ааҕын атыыһыт диэн киһиэхэ иитиигэ барар. Ол баран ити уончалаах уол баран куоракка киирэн ол ааҕын атыыһыкка олорон икки сыл курдук нууччалыы оскуола үөрэнэр. Уонна ол атыыһыт буола туохтуур эбит. Кинини дьэ хоту улуустарга ити Охотскайынан, Айаамынан атыылыы барарыгар илдьэ барар эбит. Биир ырыыларыгар 11-дээҕэр эһэтэ хоту сылдьан ыалдьан өлөн хаалар. Иннэнэн буоллаҕына уол онно дьону кэпсэтэн, эһэтин онно кистээн баран эмиэ дьону кэпсэтэн куоракка кэлэр. Онтон куоракка кэлэн баран дьэ дойдутугар бу одьулуунугар хаас хаар ууллуута тиийэн кэлэр. Иннэнэ дьонноро соһуйуга соһуйаллар, эһэлэрэ өлбүтүн онно эрэ истэллэр. Онуоха да истибэккэ илдьибиттэр. Холгоһугар кэлэн ыраас дьэ от үлэтигэр ылаллар холгуоска. Бырааттарын кытта дьэ окко от мунньуутугар, от бугуллааһыныгар, оттон холгуос үлэтигэр барытыгар үлэлээн барар. Ити сылдьыбытын кэннэ таһаҕас таһыыта буолбутугар холкуоһа була кинини бу ньууччалыы үчүгэйдик хаҥарар уонна бэйэтин иннин көрүнэр уонна илии баттыыр диэннэр кинини дьэ биригэдьиир оҥороннор ааллаах ойууҥҥа ыыталлар. Ону бэйэтэ буоллаҕына онно сэттэ оҕолоох сэттэ оҕолоох сүөһүлээхтэр аҕыйах да буоллар уонна оттон оччолорго дьиэ ис-тас үлэтэ буолунай буолла дии. Иннинэн булланы дьэ оҕолорун оҕолор бу ол түмүгэр үөрэхтэн матан хаалаллар. Улахан уола эдьиийдэрэ ийэм, мин ийэм үс оҕо үөрэммэккэ хаалаллар, алтыс, бэс кылааска тиийэн баран тохтоон хаалаллар. Аҕалара били Аллах үҥҥэ барбытынан ибэстэ. Онтон булан дьэ сэрии буолар. Эрий буолбутугар бастакы хомуурга улахан уола Эрий армияҕа барар. Ол барбытын кэннэ 45 туох 42 сыллаахха туох дириҥҥэ тахсаннар ол оҕолорун үөрэттэрээри туох ийэлэрэ өлөн хаалар. Оҕолорун үөрэттэрэ дириҥҥэ тахсан оскуолаҕа оттон оһох оттооччунан тахсан оҕолорун үөрэттэрэн Онно олордоҕуна утуу-субуу икки оҕото 18 саастаах кыыһа уонна сэттэ саастаах кыыһа 15 хонук разницалаан өлөн хаалаллар. Онтон ыам ыйыгар эһэбитигэр аны кинини ыҥыран повестка кэлэр. Иннэнэн дьэ ытыы-ытыы хайыҕа сэриигэ барар. Оҕолорун биэс оҕону тулаайах хааллар. Иннэнэн туох Хата кини дьолугар билэмиэн ньуччалыы билэрэ абыраатаа буолуо тиийэн онно биир хамандыырга адъютант буолан дьэ оҕонньор улахан сэриигэ сылдьыбакка итиидик 46 сыллаахха сэрииттэн эргийэн кэлэр. Уола буоллаҕына улаханнык бааһыран арыый эрдэ кэлэр дьиэтигэр. Иннинэн биһи дьоммут Ол биэс оҕото бэйэлэрэ дьэ ыал буоланнар, сүөһүлэрин астарын көрөн, кэлэллэрэ хата сүөһү ас оҕону элбэтэн, байан-тайан диэбит курдук көрсөллөр. Иннинэ үөрүү-көтүү бөҕө буолар. Эһэбит дьэ онно кэлэн халгыы эмиэ ити Аллаах үүнүгэр бүтүөр диэри үллээбит. Барыта 11 сыл үллээбит кини биригэдьииринэн. Аллаах үүҥҥэ ийэм кэпсииринэн уопсайынан ытыы-хотуу бэйэлэрин иннилэрин көрүнэр дьоннор эрэ сылдьар үлэлэрэ үһү. Манна музейбытыгар, Чурапчы музейыгар маннык туох ааллаах үүн маннык муннуга тэриллэр диэн истэммит сиэттэрэ бу эһэбит сиэттэрэ үбүлэһэн бараммыт Кулхаччыга биһи эмиэ кини сиэнэ Рязанскай Николай Николаевич уруһуйдьут онно эһэбит хаартыскатын ыытан бараммыт бу маннык темалаан уруһуйдаа диэн көрдөспүппүт. Үчүгэй баата кылгас кэмигэр ити буруйу оҥорон биһиэхэ аҕалбыта. Ону биһи манна музейга оттон сиэттэрэ кэлэммит специально туттарбыппыт. Бу Алла Үйүҥҥэ оччолорго промышленность баахарыгар хайдыытыгар үрдэ элбэх үлэни үлэлээбит киһини үйэтитиигэ биир улахан тугу оҥоттордубут диэн бэйэбит сиэттэр астынабыт. Уонна үлэлэр тоҕо маннык олоро туруо буолла диэн манна музейга. Истиэндэбитигэр манна суруйан турабыт. Холобура бу биһиги Чурапчыбыт улуу оройуонуттан оччолорго бу Ааллаах Үн таһаҕаһын таһыытыгар барыта 800-900 колхозтаах илдьибит диэн биһи билэбит сөп. 800 биллэн турар чуолкай сыыппара суох, чолорго улаханнык суруйбаттар баһылаах. Уоннаттан тыһыынчанан ат көлө. Ол эбэтэр буоллаҕына бу 800-900 киһи та биир киһиэхэ тиксэринэн буоллаҕына түөрт повозка диэн хөп диэн нууччалыы түөрт сыарха ат бэриллэр. Бэриллэр. Онуттан бу эн түөрт атылаҕын, түөрт сыарханы илдьэ бараҕын уоннаттан барытын эргитэн аҕылыахтааххын төттөрү. Колхоз баайа дуолар буоллаҕа дии. Но оттон биһиги дьоммут ити ыараханы барытын толуйбуттар. Өлүү-сүтүү оччо наһаа элбэх буолбатах дьигинэн баарынан баар. Бу өлүү-сүтүү, үлүйүү диэн үрдээх элбэх гынан барантан сүнньүнэн таһын бары этэҥҥэ сылдьыбыттар эбит сөп дии. Докумуоҥҥа бааллар биһи Чурапчы колхуостара сэрии кэмигэр 200-тэн тахха бырыһыан былааннарын толорууллара. 200-тэн тахха диэн улаата икки төгүл элбэх үлэни оҥорордохторо дии анаммыт үлэни. Онон бу сэрии кэмигэр Аллаах үүн бэйэтэ олох тыыл биир улахан фрона диэххэ наада. Онно кини бэйэтин миссиятын, бэйэтин анал соругун дьэ улаханнык толорбут. Оннуттан таһаҕасчыттар араас улуустартан мустубут, ол чурапчылар эрэ диэн буолбатах буолла. Араас улуустартан мустубут, оройуоннартан мустубут эрбэттэрэ дьэ сүрдүк үлэлээн, хамсаан, бу фроҥҥа көмүс туттаран, кыайыы биллэр курдук түргэнник кэллэҕит.